Мен айтайын деген бұлымыз. Бүкіл Астананың Қызылордан тамадаларын ішінен таңдап, Амантай ағам өзіне құсайтын мен шақырды бүгін тойына. Сондықтан бұлай істейік. Тойдың мұқты өтіп жатқана, бәуелі Алла, екінші мұна кісінің адал тапқан еңбегінің, адал жайған дастарханның арқасы. Тойдың жақсы өтуі, біз қыз бердік қой, біз құдамыз деп бүйтіп отпай, ойнап күліп позитивті отырған құдалардың арқасы. Одан 99% сіздердің арқаларыңыз, 1% тамаданың арқасы. Мен бастайын, өлеңі шығарып тастайын. Осындай шапалаққа қалай жеттіңіз? Бір Аллаға алғасын.